Tor mazé mobail kúille de yián ki failam? Hoi, tarár dórmo górot ibá de gom gorí dicá. Allah taala ek ek dórmo ek ek dhoilla gorí diyé. Ebar añárar báiyainde báfi soón sai, Musolmanor dórmo hondhilla? Tará yián girizar mazé zaiyóre, kiyé decór bouta loiyóre, kiyé ete sóida fori, sóol duñribar óile zendilla niki guzore sóol ókkole. Sóol adde goru duñribar óile ambala, goru ambala, sóol meé meé gorí, ítarar goi meé meé gorí ekkán dórmo. Te hísafe buzá zadde ze malik Allah ye añáráre banaiyé, íbar dórmo hondilla cúndor, onora ekká báfi soón sai. Allahu Akbar. Allahre ekbar dhakile hoto gom lage, cúndor lage. Aijja fañça sóol guzora fán gorí gorí dórmo gorédde. Aijja foijjonto brain ot no aiyédde. Aijja ze zagar mazé kuñir loiyóre cóbab goré de endilla kuñir loi duñrer, bag loi duñrer, focu ókkol loi duñrer. Kintu kuñir mori zargói de sogór faní zar, bag focu mori zargói de sogór faní zar. Kintu musolmanor gura gura baiccá ókkol, musolmanor házar baiccá ókkol, házar gór ókkol zalai di féledde, mari di féledde, tarár sogót ekfúça faní nái. Ei hísafe Allar gozob hondilla jinis, onora yiáne zotosto, alhamdulillah. Allaye sailé endilla fare dé eri. Allaye sailé keén fare soón na Allaye. Keén goríyore oinore di, faní maille faní foijjonto oinor nani zargói de, telor nani zargói de. Aró bec zoler de helikoptar óiye de, cóto cóto plane, cóto cóto ei fire service, yar foreyó oin dobon gorí no farer. Ei hísafe Allar gozob kódiyan hondilla jinis onora báfi soón, sair dinna duniyair mazé. Engori zalem ókkole musolmanore zulum nijjaton gorédde. Kintu añára ekkená gorí zodi bordac gorí fariyóre zodi Allar cúkuriya gorí dé óile, cúkkor thaimot, dukkór thaimot Allaré zodi añára dhaki dé óile, Allar procónca zodi gorí dé óile, Allah hámaka inor bodola añáráre dibo. Ó bázi, andikká jonnot ó no dekí, jahannam ó no dekí, Kuran ar hádisor, Allar Rosulor rucnir uore añára zodi biccác goríyore zodi ham gorí dé óile, Allah taala oboicco añáráre inor bodola dibo. Ar aijja musolmanor uore sára pitibir mazé zulum, kintu musolman ekkán jinis hárai felaiyé. Musolmanottún ekebodda ziyán asé, ettefak ziyán asé, yían zodi aiyér dé óile ehóno añára kamiyab, incállah. Kintu añára ekzonor fisóne ekzone no lagi, ekzonor fisóne ekzone no lagi táki, hone hosúri goijjé de yían añára no saiyúm, nizor hosúri gán nize saiyúm. Añára duwá suk Allah taala diyé niyamot, hodúnottu suk nái. Kintu zaráttu suk asé, brain asé, ekkená gorí lari diyé rasta rasta gúrer, fol buli hoór, gór thíkana nái, bari thíkana nái, bou fuaindor thíkana nái. Kintu ki bái, aññí ar de onor manúic. Brain thík asé, manúic íba abar cóncotot parlamentot boiyóre ki gorí tar hotá hoit farer. Aijja brain yían loiyóre añára báfi, ettefak ki jinis de, ettefak zodi aiyér dé óile ki fade yían añára brain e báfi kiyá no farir? Háli añára group loi thanathanai gorir, honó group nái to, añárattu Kuran uggúa, Allah uggúa. Allaye ziyán goittó híyan goijjúm, Allaye ziyán mana goijjé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maiddome, yían añára no gorim. Yían zodi no gorí dé óile, Allah oboicco duniyair mazé añáráre kamiyab goríbo, zuge zuge kamiyab gorí deháiye, añáráre thaime thaime kamiyab gorí deháiye, olfo manúic loi kamiyab gorí deháiye. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam uggúa hádisor mazé hoór, "أخلص دينك يكفك العمل القليل." Tuñí zodi Allaré razi goríballa bóli, zodi Allaré sontusto goríballa zodi olfo jiníc ó zodi goró de óile, Allar nozdikor mazé beci boro ajor. Yíane zotosto, yíane tuáñlla kamiyab, yían tuáñlla bout kessú. Allah taala to honó beci jiníc no saá, eklas hoó de jiníc yían saá de. Tóile añára zodi eklas loi zodi Arkanor zobinolla ham gorí dé óile, Filistinolla, Masiniya, Sasinialla, Indilicolla, zedún musolman mamalik ókkolore zulum gorer, inor fikir zodi añára zagat boiyóre zodi gorí dé óile, inolla zodi dua gorí dé óile, oboicco, oboicco, incáallah, añáráre Allah taala kamiyab goríbo. Allah añáráre azadir fúl fuçaibó. Arkanor zobinot zalem terrorist ókkole zeéngorí maa boin ókkolore zulum gorí duñrai der ehóno bottomane, yían mazé añára kamiyab óiyum, yíanor bodola añára loi faijjum. Ar zará bodola lodde báiyain ókkol asé, añára tarár fokké ham goríyum. Taráre añára jan mal di, muké modot diyóre añára ham goríyum. Ar zedún proza bái ókkol asé, neta ókkolor maiddome, añára proza zuún asé, añárar áte dhanginja bhanginja zuún asé, pablik zuún asé, únore añára zodi rahám gorí, zodi rahám zodi gorí dile, sene zodi gorí dite gele, añára ítarar matár uore dát dite óile, ítarar bukot loidde óile, incállah, summa incállah, añárattún olfo thaimor mazé añárar decán añára ferot faiyum buli acá gorír bazi. Tolla añára pablik manúic zuún asé, únore hoctho no diyum honó somoi. Maincé zendilla galali goríbo gorók, maribó marok, dóribo dórouk, añára yíanore sofor ektiyar zodi gorí dile, Allah añárare hámaká soforor bodola dibo. Allah taala añárare. Ebar Israil hodin beddin, ítara naforman agoloi tarár hotá Allah Kuranot hoói diyé. Kintu íte uggúa kolima foijjé, hámaká íte musolmanor dóilla juma yó foitté zaibo hámaká. Nomás ó foribó, mazé moidde ruza yó dórit fare. Aijja ítattú zodi rahám táke, endilla uggúa gura fuare suk tuk ekkuare sáda gorí félaiye, onora soón. Keéngorí óre sibi dóri, gola sibi dóri fuare nijjaton zulum gorér, onora soón bazi. Toi rahám no táile maincé endilla gorí fare de eriya. Ibá tar fua óito, étolla bái ól. Ar aziya kempor bútore gos zoli óre manúic mori zargói. Arkanor zobinor mazé gos zoli óre manúic moijjé de né, gos zoli goru sól zoille górot mazé baindí dinde táile tháit fare kura tura. Kintu manúic zoli moijjé de hom añára no fúni no dekí. Añárar elakar mazé beci gór ókkol zoille de endilla sóge dekí mani moijjé de kintu no fúni. Uggúa manúic añára no óite uggúa fúinni. Thiañlla, thiañr hooror duanottú aiyére thiañlla goille goi de uggúa manúic añárar uggúa zeçato bái mara giyé. Ín añára no óite fúinni de, sóge no dekí. Kintu ei sámainna oin dóriyóre terfalor sáni ezzone ezzone ári no fare de endilla zagar mazé añára bosót bar ar hodin goríyum. Aijja 8 bosór furai zargói, añárar híjorotor baador amol ziyán asé yían añára zodi no gorí dóite gele añárattún azibon de terfalor tola zagói foribó. Ar foror hórat zetot háir, zetot hórat há forer manúic ólor amol nosto ói zargói. Amol hórat kede maincór dua kobul no, hórat kede maincór kolob cokto ói zagói, rahám dila no, manúic unottún ezzonor foti ezzon doiya maiya no táke, étolla engorí manúic mari feladde. Bazil Bormar mazé engorí maincé manúic maijjé né. Kempor mazé sorkari hána hái manúic olottún maiya momota bilkúl giyé goi. Ar zena am gorí félaiye bazi ól. Toi étolla fottí ekzone nizor attiyo sozonore dawot di, nizor faraillare. Ehón guruf no za, nizor faraillare guruf bainné de, nizor farar guruf beggúlla asé, fara fara ki goró dawot di. Rezal ókkol toiyar gorí añára Arkanor zobinolla mehénnot gorí, añára terfalor tolar hotóin tákim. Furi mori zargói, doriyat mori zargói, kiyóre añárar maa boinnainor izzot, mura mura, doriya doriya, gariye gariye, hótole hótole, zaga zaga añárar maiyafuaindor izzot loiya besakina cúru ói giyói bazi ól. Allah añárar uore naraz no óibo né, baf bái ókkol? Étolla añára híjorotor baador amol ziyán Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé, añára zodi yían dat marí dóite hoóñre dóri zodi nizor ham banai gorí dóite gele, añárattú ín asan ói zaibói. Maincé mate deri ham no goré to. Zeéngorí mater aijja edún hókkor zomaat ókkol guzoredde ziyólot foñsi zargói de, har hóbor hone lor? Háli taráre dahái thiañ hamadde, taráre dahái thiañ hamadde. Hókkor zomaatore dahái fet faledde, sámainna fet íba teéngorí fala no foré, ruwa ruito gile ehón 1000 thiañ beton, 800 thiañ beton, dán háitto gile 1000 thiañ beton, ham goitto gile ehón 700 thiañ nise honó beton nái. Ó baf bái ól, uggúa feçolla manúic ólor endilla zulumor gorá no foré to. Étolla añára híjorotor baador amol zetot añárar córilor mazé fitting goijjúm, Allah taala añáráre Arkanor zobinot ferot zaiyóre endilla nafak hána, hórati hána, Yuhúdi Nasarar hánattún Allah taala añáráre hefazot goríbo, basai rakíbo. Ar nizor zormobúmi, matribúmi ziyán asé, woton ziyán asé, hubbul wotoni nisful iman ziyán hoiyé, yíanor mazé añára dórmo procár gorí faijjúm. Étolla zedún alem ulama ókkol asé, meherbani goríyoré añára mosúte mosúte ziníc yíanoré buzái, mosúte mosúte ziníc yían buzái dóite gile, aññí edde onor hotár duara zodi uggúa manúic fírai dile añárálla nezator usila bonit fare. Añáráre ki amol di jonnotot dibo de Allah becók zane. To gunágar manúic, añára to gunágar manúic, guná gorón añárar ham, kintu añárattún 24 gónta Allar hañsé ruju ówa foribó, guná gorí Búle zodi guná ódde óile Allar hañsé toba gora foribó. Añára zodi toba gorí dóri hoite fare, najator usila banait fare. Añára zodi dawotor ham zodi gorí dóri hoite fare, añárar harone añárare Allah taala jonnot dit fare. Añára zodi manúic ólor bála hamor hókum, bura hamottú zodi nize rukí dóile, nizor femili rukí dóile, ar ekkán bála ham goríbolla dawot dit dóile, hoite fare Allah taala yíanor usila añárare jonnot dit fare, hísab kitabot asan gorí fare. Etolla baf bái ókkol, meherbani gorí gorí Arkanor zobinot ferot zaibolla zeto dóilla planning asé, planning yían loi zalem ókkolor loi mukabela gorí añárattún mora foribó. Mootor mazé bák asé, cóhidor moot adde emne moot beci bec kom asé. Allama Delwar Hosen Saidir boithókot añí Allaye zibonor mazé duibar sakkat mulakat goríbolla mouka óiye. Hotá sob somoi to cóhidor moot adde eéñte paralysis, diabetes, heart attack, gari accident, fanir moot, iín loi akac fatal bebadán hoódde. Allama Delwar Hosen Saidir hotáre okkór okkór añárattú moot uçé. Etolla Allah taala beggúnore cóhidor moot óibolla, cóhidor tamanna loiyóre duniyattú bidai loi zaibolla Allah beggúnore monzur gorouk. Aijja juma mubarek hísabe añára dawot ókkol nizor femilire, nizor bou fuaindóre añára dawot diyum. Nize yó bura hamottú rukiyum, basi tákibolla kucíc goijjum, basi tákiyum, ofor zonoré basai rakíbolla añára ki gorim, cesta gorim. Allah yían loiyóre añáráre najat dit faribó. Allah taala beggúnore buzí amol goríbolla, nize yó cóhidor moot loibolla, ofor zonoré cóhidor moot óibolla, zalem Buddhist terrorist Mog bagir loiyóre mukabela gorí moribolla Allah taala beggúnore monzur gorouk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.